otsa ja tõi 3 parodi. See on vägev. Et selleks, et roogu kätte saab, kindel veendumus peab olema lintidega masin. See on veel kitsaste lintidega. Sakslastel on tehtud topelt laiaks lint. Ma ootan, et mulle otsa ei sõideta. Või ikka tulevad just nii hoogad. Sõidavad. No see on, kui ta vihmase või märja ilmaga lõikad, siis on ta 800-900 kilo on see pall, on ju, üks pall. Ja tonn on ju. Aga kui kuiv on, noh, siis peaks ta olema kuskil 600 vast või. Oota, hei, 4, jah. No mahukaal on ta kuskil 300 mahukaal. 3,5, üks kahv peaks 3,5 kilo kuskil kaaluma, kui kahv on ju. Nii et siis jah, 300, siia pigistab ikka 150 kahlu peale. Itaallast see Itaalia masin, jah. Ja ülesse viimise tee komprimisin ise ja siis punker ja kallutussüsteem, see kallutab maha ka. Mitte maha, vaid saab kallutada teise traktori kasti. Et see on süsiselt juurde kompunnitud talle. Kogu asi on masina esimene järg, sest tegelikult tuleb see masin 240 laia eedriga. See lõigatakse kitsaks. Pakib, võtab kummilindi vahelt, pakib kokku nööri peale ja siis on hästi ilus, puhas, sirge, väga hea roog ja siis on suur jõudlus sellel lõikamisel. Et kuna lõigata saab ainult ju praegu sellel aastal sisuliselt 1 nädala. 15-ndani lubatakse ainult. Okei, no võib-olla pikendatakse seda keskkonna. Koormas see on väga halb, kui ma koormas on igasugust kvaliteeti. Et niisugust madalat ei hakka üldse lõikama, on ju? No üldiselt ei tahaks, jah. Madala lõikan küll, aga eraldi koormasse. Aga mis sa madalaga teed? No läheb katusele arjade peale, vintskappide servadesse. Noh, seda saab kasutada igal pool, aga tarvitatakse erinevaid pikkusi, aga see peab olema sorteeritud. Et sa tead, kus on need pinnas selline, et ta kasvab korralik. Et looduskaitsjad või Keskkonnaamet oleks siis rahulik, et kui ta näeb reaalselt, et me ei võta kõike ära. Et võib-olla siis hakkab ka nagu teistmoodi mõtlema nende asjad. Sihvakad. Keskelt hakkab tühjaks. Lühike roog. No ta ei ole... Siis on vaja mõnigi... Ta ei olegi lühike. Jah, tule. Roog on pikk. Ainult, et ta on alt jäme ja ülevalt väga peenike. Ja kui niimoodi hakkab, noh, siis venitab natukene seda ülemineku kohta laiali, aga siia auku ja... Aga mõtle, kui nööriga teha, siis saaks päris nagu kangast kootaks. Siis saab teisiti olema, jah. Mida? Nööri või siis on seinast maasam, läheb laiali. Ei ole kaneti nööri. No, põhimõtteliselt loomulikult kõik saab teha ju, aga... Saksamaal see härra Hiss teeb samamoodi traadiga ja noh, nemad teevad siin aaks olemast tegi. Ja tahaks olla. Meeldivam on tahvelmateriaaliga tegeleda, siis saab nagu paremini teda seina panna ja suhte pinu umbes, jah. Milleks ta lõikad neid nööre või? Viitsib selle rooga tegeleda on suht vähe. Poisid tulevad ja siin esimese hooga teevad mõned 10 matid ja siis loobuvad. Aga kuidas see laius? Kuidas see laius? Viimaseid paned? No paneme veel tuleb panna nii üles välja kui saab. Ahah, sest tegelikult ta oli muidu see plaat tuli meetri laiune, aga kuna see press oli seisnud aastakümneid maa peal, siis alumised otsad mädanesid ära, ma lõikasin 10 senti maha igalt poolt. Et see jäi 90 peale. Oota, ma ei saa seda, järsku keegi surub. Ahah, nüüd on see asi käes, et... Nii, võt nii. Oleks mituk meest vaja. Ahah. Siis saab parem panna neid viimaseid ja see on nüüd
see jääb hakkeks jah. Päev lahti jälle. See läheb pakiks jah? Hakkeks jah? Nüüd on see materjal, mis siin on nüüd ühe talve rämp siin. Ühe talve jäätmed. See on ikka vähe. Kui mina käisin, oli see pool veel täitsa täis. Siit oli ka veel. Ei ole hullu, ega ta nüüd vägis üle ei jää. Küsimus on nüüd selles, et kui on vaja seda mingisugust asja teha, siis tuleb ikka... Kuule, oota, filmiga, kuidas sa paned? Ja viimasesse ritta käib 2 saaki. Esimesse ja viimasesse ritta käib 2 saaki vastu midi. Ühe veel. Oota. Ja ta ongi siis niuke tunde asi, et veel panna kes. Et pärast ta selle aparaadiga teed ta ühe külguseks on ju. Vajutad ühe külguseks, ma võin ette. Aga tunde asi on see, kui palju siin sisse on. Äkki peal teised põõt. See on väga raske. Saad minna? Ei, las olla. Küll ta jääb. Tõmbame ta vähe rohkem kokku ja... Naeruta. Soem. Tuleb ka. Jäid ilma pildist? Kuule, see on suur käpp on ees. Ma seal saab, see on tüdruk. Pakku otsa vaja. Rauad? Rauad. Ja. Nii. Külgsuunas peab ta olema distants paigas. Traadid ja traadid hoiavad pärast, aga pressimise ajal on niimoodi. Ja siis läheb vintsiga. Vintsiga jah? Üks ots. Ahah. Niimoodi päris jah? Teine ots. Nii. Kui palju paparatsi asi on? Millised võtsid sulle? Millised võtsid seal teistel meestel? Korraga ei pea. Ai, alt tuli lahti. Teistelmeestel. Jah. Teistelmeestel on Teistsugused. masin. Sa võtsid see lõpuga. Seal oli see masina sisse, ta pani sisse. Oli? Oli. Mis oli plaadidega? Seda masinat ei olnud. No kahekesi teevad, siis tõmbavad korraga. Kui sa nüüd julge poiss on, mine enda peab ka. Ma tahan maha. Ma võin teha. Noh, ja laius on siis nüüd nii laia kui teeme. Vaatad. Palju on praegu? Praegu on 90. No, see sobib. Tegelikult me oleme 90-ga teinud, aga kui keegi tahab, see tuleb järgi lasta. Või tõmbame 85 peale. Tõmba 85 peale. Noh, 86 aitab küll. Tõmba 86. Teine ka. See pintsist on hea teha. Tõmba. Keera veel seda. Et sellega keerab nii. Teisipidi ja siis... Enne oli näpitsatega see tegemine, siis käsi läheb ikka väga valusaks. Kuskil ma olen ikka nüüd päästa kasutanud, aga mul ei mees kuskord täpselt saanud. Kuidas sa lõikad? Talta. Okei, ma teen ise ära muretse. Saad sa mu fotoaparaati hoida? Keegi võiks must pilti teha, kui ma lõikan. Nägu peale, mitte käed, palun. Jah. Toon ka maha. Nii. Pass ära. Ja siis on käsi saad. Me tegime alguses originaalis lõigati vikatiga. Et saag jääb külliks. Aga nüüd see saag ei maksa midagi, et seda saab iga natukese tagant uut osta. Aga sa seda elektriga ei ole proovinud? Ei ole nagu mingit põhjust elektrit sisse tuua tegama. Ongi juba nüri, jah. Sa paned vastu seda rauda, ainu? Raud peaks juhtima, aga kahju, et mul... Nii, kahjud mul vikasid ka. No aga mis seal tuleb, näed, niuke pasane.
ei oska lõigata või? Vaata olla. No vaata, kuskilt paremalt tuleb, jah. Ära kindlasti lõika. Ei, õige on ikka pikatiga, jah. Ära kindlasti lõika. Vot nipp oli. Nipp oligi selles, et pidi kinni hoidma. Selge. Kohe naha, et vana töömees. lõpuks läks ära. No, too ei ole. Vot kui otsaga jakatakse neid, siis ei ole mingit probleemi. Jah, ta oli see sisse. Jah, täpselt nii. Ma teen puhtaks ilusaks. Ma ei saa oma praaki jätta siia. Ei, muidu pärast pannakse külgi, kallis tehtud. Näed, ja ei lähe punni, eks ole. Ei lähe. Mina ei tea, kuidas need vahepeal käisid mul leiest ühed poisid tegemas, mis nipiga nad selle punni ajasid. Ise saad teha, odav pink, suur pind, plaati ja roog on pikk, ei lõika juppideks teda. Sa ei pea lisatööd tegema, nii nagu järvelt tuleb roog, nii läheb ta kohe plaati. Ei ole mingit jupitamist ega sortimist. Aga kus jupitatakse? Roomaja teeb ju 60. Lõikab enne giljotiini all jupid ja selle paneb alles masinasse. Jah, teeb jah nii.